Sige, ikaw na. Try. Something Something red. red akin. So, may stick pa yung kape. Partner, Sino? Beran. O sino? So, yung yudor mo Buhay lang, ko muna anom, di ba? dapat mabul ikaw, babe. Paspasa lagi, naagaw. Ay, mo, mag-stick ka po. Magbul ka Yan na. stick. Kasi, imo yan ikaw. Wa ako niya, ako nagbulay yun. Wag ni partner. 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 Darwa gini. Pero ako ka binugbay. Okay. Ay, something Sige, blo. so, ikaw, something Ikaw rin? mo. Ikaw, ibubo mo tanan. Kan tanan gila, something blo. Bye. Oh. Blo. Inaanti mo magbul, babe. Wala Wow, yun. my god. Nasa akin ang Goods, biscuit. goods. Oh, ikaw. Ikaw. Something blo. Isa akin. Something yun. na ako malay. Darwata kami, nugi mo ko. Oh, Ano, tanay isa. bisa na. Isa akin kon. Ay, nakakalong na ka ba? Tatlo, isang da. Isa-isa. Okay. Akan. Something ano. Ay, sige. Tig-anam ka bilog. Anam mo ibutang. Sitang. Mura na bibi pa. Basi kung watak mo bugal, lirahan na yan. Something. Pink. Ako yun, parehas. Sige, Lasing. goods. Oh. Tapos si Rolas. Sino Sinong pa? next? Inyo pa, dalawa ba inyo yung tray? Ay, dalawa Ako yun. pagaling yung tray. Kay ano. Something ano. Tig-anam ka bilog. Pagmita. Something ano. Something. Purple. Kung nga ba? Mag-orange. Okay, ikaw po nga yung tray. May entry ka Last. ba? Edon doon. Ewan Doon. doon. Eh, Sige, inyo. last something Ano ano. Bawi na yun. Something orange. Ako orange. Goods. Alert mo. Saan? Orange. Ay, okay ran. Ay, anak ko yung bununoy. Bununoy. Yung ano. Something 1, 2, 3. Yellow. Duwata kang kon. Yellow. Kulang kon. Yeah. Darwag sa akin daw. Dalawa na yun tayo. Tapos na. Tapos Oh, na. Hey! Happy New Happy Year! New Year! From our family to yours.